Goode Morjes, Frues. Dankscheen fa trigjkomen. Mien Nomen es Mary Fair. Un ekj bedank mie, daut jie emma trigjkomen no dise Läwendje Fru Videos, daut wie kjennen toop Gott sien Wuat studieren. Un mien Jebäd es, daut jie vondoag jesunt sent un daut jie uk jeistlich jesunt sent, daut wie aula toop kjennen jeistlich wausen en onse Jemeenschoft met Jesus Christus emma deepa wartlen loten. Un doawäajen jleich ekj soo sea met junt toop Gott sien Wuat studieren. Gott sien Wuat es läwendich un Gott sien Wuat es ons Rezeptbuak, soo to sajen, woo wie ons Läwen kjennen utläwen fa am. Un soo Jesus haft ons jerat, wiels hee storf aum Kjriez fa onse Sinden. Hee haft sien Bloot vegoten, soo daut ekj un du kjennen Läwen haben en am. Un soo vondoag zemorjes sie ekj doa besonda dankboa fa. Un wie hia en Ontario, wie haben Frieheit jekjräajen, aunfangen de Kjoakjen optomoaken. 30 Prozent von de Menschen, waut doa jeweenlich komen, kjennen opp eemol en de Kjoakj sennen. Un ekj wunda, woo daut es opp de Städen, wua jie wonen. Ekj hia opp een Deel Städen aul opp de Welt, doa haben see Frieheit jejäft, om de Kjoakjen optomoaken. Un soo, ekj frei mie met junt met, daut wie kjennen aunfangen toop to sennen aus Christen un trigj no de Kjoakj komen. Un soo, ekj frei mie uk, daut wie kjennen dis Breef studieren, waut wie aul toop studieet haben. Un ekj hab noch eene goode Norecht met to deelen vondoag. Daut ekj un mien Omkje, wie hauden ons ieeschtet groot Baby een poa Wäakj trigj. Un soo, fa dee von junt, waut doa aul Grootkjinja haben, ekj kaun nu met junt metfeelen, woo scheen daut jeit met de Grootkjinja un waut von eene Freid daut es. Un soo, ekj well daut bloos metdeelen. Un wie freien ons doa sea too. Un soo, latste Mol, dan muak wie een Enj met Varsch 9 en 1. Petrus Kapitel 3. Un soo, vondoag woa wie wieda gonen, wiels dise Varschen paussen aula toop. Oba wie kjennen dee nich aula toop en een Video, wiels wie proowen de Videos een bät kjarta to hoolen. Un soo, wie hieeden opp met Varsch 9. Un soo, ekj well mie bloos bedanken, daut jie jeduldich sent met ons, wan wie dän Breef derchreisen opp een sachten Wajch, wiels wie wellen nich bloos ons spooden derch dis Breef gonen. Un wie wellen sacht, daut wie aules doa rut kjrieen, waut Gott haft fa ons to bringen. Un soo, ekj well aunfangen met bloos Varsch 9 noch eemol läsen, waut wie latste Mol derchjinjen, wiels dee pausst soo sea toop met dise aundre Varschen. Un soo, ekj well bloos aunfangen met daut läsen. Daut sajcht, es dit: Tolt nich orrajcht met orrajcht trigj. Schelt nich trigj, wan jie jescholden woaren. Säajent leewa, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Soo, de Froag, waut wie wellen aunfangen met vondoag es: Waut von Läwen deit Gott säajnen? Wiels de Varsch, dee moakt een Enj met, wie sent beroopen, daut wie leewa säajnen sellen en ons Läwen, daut wie kjennen jesäajent woaren. Un Gott, dee velangt ons to säajnen. Un soo vondoag woa wie Varsch 10, 11 un 12 derchgonen en 1. Petrus. Un soo, ekj frei mie doatoo. Woa wie mol de Varschen läsen. Daut sajcht, Varsch 10 sajcht dit: Wiels wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung horchen, daut dee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa siene Leppen kjemt. Dee mott von Schlajchtem wajch bliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän seenen to hoolen. Wiels Gott haft siene Uagen äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren äare Jebäda. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee doa Schlajchtet doonen. Petrus deit hia Varschen nämen von Psalmen 34, Varschen 12 bat 16. Un Petrus woat hia räden von daut Läwen haben un goode Doag seenen. Un hee rät nich von bloos, daut dit een Dach em Komen es, oba hee rät von nu aul, kjenn wie daut Läwen haben un de goode Doag seenen. Un soo, toom Läwen jleichen un doabie Freid finjen, daut es een Säajen, waut wie kjrieen von Gott. Un Petrus sajcht hia, daut daut Säajen von Läwen un goode Doag seenen, daut kjemt von, wan wie doonen oppaussen no onse Tung. Ooda, soo aus daut opp Dietsch sajcht, daut doa nuscht Schlajchtet ooda Faulschet von siene Tung kjemt. Un soo, wie kjennen nich bloos velangen, daut Gott ons emma woat säajnen un säajnen, un wie doonen oba nuscht jehuarsom läwen em Hoat, ooda waut en ons Läwen rutkjemt. Un soo, Vondoag woa wie een Schoof von räden, von waut von Läwen daut Gott säajent. De Bibel haft een grooten Deel to sajen wäajen de Tung. Un kjeen Wunda, jieda eena von ons, waut doa läwen deit, wie weeten, wuarom daut es, wäajens de Tung, dee kaun ons een Deel mol en een grooten Trubbel nenbrinjen. Wäajens eenjemol dan sajcht eena Dinja, waut eena nich haud sult sajen, eena sajcht aule Sorten äwa Menschen, waut eena nich sull sajen. Un soo, de Tung kaun ons en grooten Trubbel brinjen. En Jakobus 3, Varsch 6 sajcht et, es dit: Un de Tung es een Fia. De Tung es eene onjerajchte Welt mank onse Jläda, dee dän gaunzen Kjarpa veonreinicht. Dee sat onse gaunze Natua en Flaumen met Fia direkt ut de Hal. Dit es een grulich sea stoakja Varsch, waut doa sea strenj deit räden, oba hia kjenn wie seenen, waut de Tung haft fa eene Mäajlichkjeit to doonen. Un soo, ekj jleew, aule von ons, wie kjennen sajen, daut wie haben daut erfoaren, daut eenjemol, ea eena äwahaupt jedocht haft, dan haft eena Dinja jesajcht, waut eena lota wudd jleichen soo sea trigj to nämen, oba daut es, wan wie dee jesajcht haben, dee sent jesajcht. Un soo, nich daut wie daut nich kjennen gonen äwareen moaken, oba waut wie haben jesajcht, daut kjenn wie nich trigjnämen, soo to sajen. Un soo, Petrus sajcht, wan wie nich oppaussen met onse Tung, dan kjenn wie aule Sorten veschiedne Leirungen en ons Läwen nenkjrieen, aus Gloowende aun dän Harn Jesus Christus. Un doa woa wie een bät mea räden von en daut näakjste Video. Un soo, oba en dit Video kunn daut sennen, daut en dise Varschen, wua Petrus well haben, daut sajen, daut een Deel von de Schwierichkjeiten un Lieden, waut en ons Läwen nenkomen, dee komen, wäajens wie ons dee selfst haben aunjerieet met onse Tung. Un soo, jehuarsom sennen to Gott es de Wajch, wua ekj un du kjennen jesäajent woaren. Un soo, Gott well haben nich, daut wie bloos en onse Woakjen jehuarsom sennen to am. Oba daut fangt aun hia bennen. Un daut es uk, daut wie sellen jehuarsom sennen to am met onse Tung. Wie sellen oppaussen met onse Tung. Un soo, un wie wellen bloos kloa sennen, daut wie nich von räden von sträwen toom ons rajcht moaken ver Gott. Wäajens wie weeten, daut daut es nich daut Evangelium. Daut Jesus haft dän Wajch opjemoakt fa mie un fa die, daut wie kjennen rajcht woaren ver Gott. Oba wie räden von een Wajch, wua ekj un du kjennen läwen ver Gott, soo daut hee ons Läwen säajnen kaun. Daut wie kjennen Läwen haben un goode Doag seenen. En Johanes 10, Varsch 10, doa sajcht Jesus selfst dit: Een Stäla kjemt bloos om to stälen, to schlachten un en de Grunt to brinjen. Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen un daut see daut vollop haben sellen. Jesus sajcht hia, daut hee es jekomen, daut Läwen to brinjen. Un nich bloos daut Läwen, un ekj jleew, Jesus rät hia von daut eewje Läwen, waut hee deed mäajlich moaken fa mie un fa die. Oba hee es uk jestorwen, daut ekj un du kjennen hia nu daut Läwen vollop haben. Un soo, dit Läwen hia, waut, soo aus ekj aul säd, Jesus es jestorwen, daut ekj un du kjennen eewjet Läwen haben, oba hia uk een goodet, vollet Läwen haben. Un soo, eenje von ons, wie haben de Enstalunk, un ekj weet, daut ekj sie sea met dise Jedanken oppjewossen, daut wie sellen nich ne Fräd haben. Ons saul daut nich scheen gonen hia opp dise Welt. Un daut wie nich sellen sea mootich sennen. Un daut wie meist krakjt soo aus wan ekj soo feeld aus Menschen, un ekj docht, ekj wia een Christ, un ekj wort daut lota en, ekj wia nich. Wäajens ekj haud een gaunz aundret, ekj haud een gaunz Missvestentnis, waut doa wia, waut een Christ werkjlich wia. Oba nu daut ekj Jesus kjanen doo, woa ekj daut en, daut Jesus well haben, wie sellen een goodet Läwen haben. Hee well haben, wie sellen daut Läwen jleichen un daut, ons saul daut scheen gonen. Nich daut daut aula emma woat scheen gonen, oba ennalich, doa es, opp Enjelsch wudd wie sajen, een joy, waut doa nich kaun woaren wajchjenomen, ne Fräd, waut doa nich kaun woaren wajchjenomen von ons, krakjt endoont waut von de Liedungen wie derchgonen. Wäajens daut es, waut Jesus ons jäwen deed. Un soo, hee es jestorwen, daut ekj un du kjennen een vollret, scheenet Läwen hia opp dise Welt haben. Un ekj docht vondoag zemorjes noch soo, wanea haben Menschen een aundra Mensch jefroacht. Ekj saj, du best meist emma trurich un die jeit daut scheen. Waut fa een Läwen, waut hast du? Wäajens mie jankat daut uk. Na, sent daut passieet nich. Menschen, dee sent trakjend no een Mensch, waut doa Freid haft un daut Läwen scheen jeit. Krakjt endoont waut fa Schwierichkjeiten dee derchgonen, ooda waut doa passieet. Un dit es, woo wie sellen sennen, daut Menschen trakjend sent no waut ekj un du haben. Un soo, Petrus, dee woat hia een poa Dinja oppräajen, waut fa Dinja wie sellen, woo wie daut Läwen sellen utläwen. Un daut es een Läwen, waut Gott well säajnen. Un daut ieeschte, waut hee von rät, es nich Schlajchtet räden. Opp Enjlisch sajcht daut Beeset. Wie sellen nich Beeset räden. Un soo, soo aus ekj ieescht aul säd, de Bibel haft een Deel to sajen von de Tung. Un soo en Jakobus 1, Varsch 26, doa sajcht et, es dit: Wan wäa met meent, daut hee Gott deent, un kaun siene Tung oba nich em Toom hoolen, dee schmäat sikj aun, un soon Mensch sien Gottesdeenst es vejäfs. Soo, waut es een Toom? Un ekj deed een bät studieren uk un kjikjen, waut daut opp Enjlisch sajcht. Un dit sent de Reemes, waut rom een Pieet sien Kopp sent, daut daut Pieet jeit to rejieren. Daut de Mensch, waut doa opp daut Pieet es, kaun sajen, wua daut Pieet saul handreien. Un ekj docht, soo, dit es een interessauntet Dinkj, waut Petrus hia brukt, en Jakobus, waut daut hia schrift, wäajens, wan eena de Lien haft, dan kaun eena daut Pieet krakjt sajen, wua dee hanjeit. Un soo es daut met onse Tung. Wie sellen een bät onse Tung rejieren, soo daut wie kjennen sajen, wua dee hanjeit. Daut wie nich Dinja sajen, waut doa nich von Gott sent, ooda waut doa nich goot sent fa aundre. Un soo, Numma twee es, daut wie sellen nich Faulschet räden. Opp Enjlisch sajcht daut deceit. Dit meent, wie sellen nich hinjalestich sennen, ooda hinjarekjsch sennen. Wie sellen bie de Woarheit bliewen. Aus ekj dit deed reed moaken, dan kjeem mie de Jedanken aun, woo wie aus, besondasch aus Frues, Mana uk, oba besondasch aus Frues, woo wie eenjemol Jeschichten hieren un dan deit eena dee wieda sajen, dan lota, dan feelt eena sikj soo sea äakjlich von bennen, wan eena weet, daut eena haud daut nich sult wieda spreeden. Un een Deelmol es daut nich bloos wäajens wie han dän Mensch dol jerät, oba daut wie han Dinja jerät, waut de Jeschicht ieescht bie ons es, dan es doa aul een Deel, waut doa nich soo es. Un soo wie sellen oppaussen onse Tung, sajcht hee hia. Un soo, un wie sellen räden Dinja, waut de aundre Menschen oppbuen deit, nich an dolrieten deit. Un een Deelmol, dit es eene Wajch, woo wie aus Frues ons doonen mea un bäta feelen aus aundre. Un meist aule von ons wudden sajen, no, daut doo ekj nich. Oba wan wie doa werkjlich aunfangen aun to denkjen, eenjemol dan sajcht eena Dinja äwa aundre Menschen un dan feelt eena sikj bäta äwa eenem selfst. Un dit es een sea truajet Dinkj. Oba wan wie werkjlich woaren Woarheit räden, daut es, woo wie eenjemol denkjen. Un soo, wie sellen Dinja sajen, waut de aundre oppbuen un nich an dolrieten. Efeesa 4, Varsch 29, daut es, waut daut von rät. Rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Rät bloos daut, wuaderch jie jeholpen woaren, dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Lot mie dän Varsch noch eemol läsen, wäajens ekj jleew, dit es bloos een wundaboara Varsch. Daut sajcht, rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Rät bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Ekj denkj soo, wan ekj disen Varsch bloos wudd gaunz utläwen en mien Läwen, dan wudd ekj nich derwen soo sea oppaussen no miene Tung, wäajens ekj wudd nuscht wellen sajen, waut dän aundren wudd toom Schoden sennen. Ooda waut dän wudd moaken hieren, daut aus weinja aus dee es, ooda waut Gott am jemoakt haft. Ekj wudd wellen Dinja sajen, waut dän Mensch oppbuen deit. Un eenjemol, wan een aundra sajcht to ons irjent waut von een Mensch, waut doa dän dolrieten deit, wan ekj un du dan wudden waut Positivet sajen von dän Mensch, waut Goodet, waut wie en dän Mensch seenen. Un dan sea hastich, dan wudd dee Unjahoolunk, waut wie hauden, omendren un opp eenen aundren Wajch nopp gonen. Un wan eena soo denkjt, daut es, waut wie wellen han, waut aundre sellen von ons. Dee sellen von ons Dinja sajen, waut ons oppbuen un nich waut ons dolrieten. Un dit es jlikj von dän Fient, wan wie soo daut doonen. Wan wie Dinja sajen, waut dän aundren Mensch doonen dolrieten. Un ekj jleew, aule von ons, wie kjennen, mau rajcht nu jrod, wan wie von dit räden, denkj wie aun Tieden, wua wie dit jedonen han. Un wie denkjen soo, daut Soone Sort Dinja weet wie, wie sellen daut nich, oba emma wada deit daut. Un hia aun es daut soo needich, daut wie jeistlich wausen un daut wie froagen, daut Jesus wudd ons halpen derch sienen Heiljen Jeist, daut wie kjennen wajchbliewen von soone Sort, daut wie kjennen werkjlich Menschen leewen. Wie haben väl jerät aul een poa Videos trigj von eena dän aundren leewen. Un krakjt waut daut meent. Soo, daut es een Wajch, woo wie aundre Menschen kjennen leewen. Wan wie goode Dinja räden von an. Un nich schlajchte Dinja. Un dan Numma dree es, daut vom Schlajchten wajchbliewen. Un nich bloos von de schlajchte Wajch raufbliewen, oba daut näakjste, doa sajcht hee, daut wie sellen en dee Städ Goodet doonen. Soo, eenjemol denkjt eena soo, ekj well bloos von Schlajchtet wajchbliewen, ekj well bloos von Schlajchtet wajchbliewen, oba wie motten dee schlajchte Dinja, waut wie doonen, en dee Städ goode Dinja doonen. Daut wie Gott doonen deenen. Un soo en Hebräa 13, Varsch 16, doa sajcht et, vejät nich Goodet to doonen un aundre mettohalpen. Daut sent Opfa, dee Gott jefaulen deit. Gott haft een grootet Jefaulen, wan ekj un du doonen aundre methalpen un Goodet doonen to dee. Un soo, wie kjennen nich aundenkjen aun bloos Dinja opphieren, oba en dee Schlajchtet, oba en dee Städ doo wie goode Dinja. Un dan Numma fief es, daut wie sellen Fräd sieekjen. Reema 14, Varsch 19, daut sajcht, daut well wie sträwen to doonen, waut toom Fräd deent. Un wuaderch wie eena dän aundren halpen. Un soo ekj un du, wie sellen no Fräd sieekjen. Opp Enjlisch wudd wie sajen, een peacemaker. Un soo, wie sellen emma doano sträwen, daut wie met aulem toop Fräd haben. Un soo, ekj jleew, aula von ons, wie kjennen aundenkjen aun opp wesse Städen en ons Läwen, wua wie nu jrod, wua Gott deit to ons räden, wua wie sellen gonen Fräd moaken. Un wie sellen proowen Fräd to haben opp aule Städen en ons Läwen met de Gemeenschaften, waut wie haben. Un soo, un dit fangt een Deel aun met onse Tung bewoaren. Un daut wie nich de Dinja sajen, waut Gott nich well haben, waut wie sellen. Un soo, en Reema 12, Varsch 18, daut sajcht, soo wiet aus daut mäajlich es. Eenjemol dan komen wie en Dinja nenn, wua wie nuscht met to doonen haben. Un doa es Onfräd jekomen, oba doa hab wie nuscht kunt to doonen, daut daut nich es passieet. Un soone Dinja passieren uk, oba hee sajcht, soo wiet aus daut mäajlich es, sell wie met aule Menschen Fräd haben. Un soo, un dan Numma sas, pausst met dit toop, hee sajcht, dän Fräd seenen to hoolen. Jo, soo Numma sas es, dän Fräd seenen to hoolen. Un soo, dan jeft hee noch eene Uasoak, wuarom wie aul dise Dinja sellen doonen. Un soo, wiels Gott haft siene Uagen opp äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren äare Jebäda. Woo wundaboa es daut nich, daut wie soo dit kjennen läwen, wiels wie wellen haben, daut Gott saul onse Jebäda jehieren. Un hee saul siene Uagen haben opp ons. Un soo, wie sent en Jesus siene Jerajchtichkjeit. Un Gott well haben, daut wie sellen doano läwen. Wie sellen en de Jerajchtichkjeit läwen, waut Jesus fa ons vedeent haft aum Kjriez. Wie stonen en siene Jerajchtichkjeit. Oba jieda Dach well Gott haben, daut wie sellen wausen un heilja woaren un dolla soo loten aus Jesus Christus deed. Daut wie emma dolla leewen doonen un fa am läwen, soo aus hee well haben. Un soo, wie weeten daut oba uk, daut Menschen, Nofolja von Jesus, daut meent nich, daut wie kjeene Lieden woaren derchgonen, wiels dan wudd Petrus disen Breef nich haben brukt schriewen. Oba dise Christen, dee deeden lieden, aule Sorten Dinja jinjen doa aun en äa Läwen. Un see jinjen derch veschiednste Vefoljunk un doa wieren een Deel Dinja, un doawäajen schrift hee dit. Oba hee well haben, daut see sellen aundenkjen, daut woo see kjennen läwen, daut Gott äa Läwen säajnen woat. Un soo, oba, un dan näakjste haft hee sea strenje Wieed, hee sajcht, oba Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee daut Schlajchte doonen. Soo Gott velangt, daut ekj un du sellen jehuarsom sennen to am en aule Wäaj. Un hee velangt, daut hee well jieren ons säajnen en ons Läwen. Un soo, doa sent een Deel von ons, wie denkjen veleicht soo, wuarom go ekj derch soo väl Schlajchtet? Wuarom emma wada, dan es doa Dinja en mien Läwen un eenjemol es daut eenem siene ieejne Dinja, waut eena deit. Eena sajcht soo väl Dinja un doaderch komen wie en Trubbel. Well wie nich dee Sort Menschen sennen. Well wie Dee, wan de Leiden nenkomen en ons Läwen, eenjemol, daut kjenn wie nich halpen. Oba wan wie daut nich haben, daut wie daut selfst opp ons brinjen. Un daut wie no Fräd sieekjen un daut wie daut proowen to hoolen. Daut wie aundre Menschen oppbuen doonen enne Städ an dolrieten. Un soo, en Jakobus 1, Varschen 22 bat 27, doa rät daut von woo, wan wie en Gott sien Wuat nenkjikjen un wie seenen, woo wie werkjlich sent. Un dan go wie wajch, jo, soo, un dan go wie wajch un wie doonen daut nich utläwen. Daut es soo aus een Mensch, waut doa em Spieejel kjikjt un hee sitt, woo am sitt, un jeit wajch un fuaz vejat, woo am sitt. Soo, mien Jebäd es daut waut nu, wan wie doonen Gott sien Wuat studieren, un ekj jleew daut werkjlich daut vondoag haft Gott toom Deel von ons jerät. Un soo, en mie spält sikj soo aule Wäakj, dan deit Gott ieescht en mien Läwen aule Sorten Dinja schaufen, ea ekj kaun dit metdeelen met junt. Un ekj frei mie, daut Gott aun de Oabeit es en mien Läwen, wiels ekj velang, daut ekj well jehuarsom läwen to am en aule Wäaj, en aule Dinja en mien Läwen. Un soo, daut es needich, daut wie Gott sien Wuat utläwen. Soo, ekj well ons bloos Moot toospräakjen. Wan wie no dit Video, wan wie Gott froagen: Wua en mien Läwen west du han, daut ekj saul am endren? Saul ekj met miene Tung dolla oppaussen? Wiels Gott kaun ons halpen met aul dit. Daut es daut wundaboare Dinkj. Hee haft ons sien Heilja Jeist jejäft, soo daut ekj un du kjennen dit utläwen fa am. Un soo, krakjt daut, waut Gott to junt jesajcht haft en dit Video. Wan wie am froagen, daut hee ons wudd de Krauft jäwen, daut uttoläwen un daut dee Dinja omtoendren, wua hee haft to ons von jerät. Un dan wan wie aundre Menschen oppbuen en äa Läwen, wan wie goode Dinja sajen von an, enne Städ metdeelen Dinja met aundre Menschen, waut wie nich sullen. I know daut haft sea to mie jerät un ekj hop, daut haft uk to junt. Eenjemol deit daut wee, wan Gott ons deit omendren en ons Läwen, wan hee ons deit Dinja wiesen, wua wie sellen omendren. Oba ekj frei mie, daut hee daut deit, wiels hee leeft ons un hee well ons säajnen. Soo, Gott sien Säajen bat näakjstet Mol. Un dan woa wie trigjkomen un dolla noch wieda Gott sien Wuat studieren. Dankscheen.